Seumayang wajéb, han ék tadong taduek. Han ék taduek taéh. Nyan global. Payah tabeuet ilée peurincian jih. Han ék tadong, dumna han ék tadong. Adak na ureuëng mat, talo ureuëng mat geutanyoe meutumpôk keudeh u yup. Soe mat na aneuëk. Meunyoe na aneuëk, aneuëk mat watée taseumayang. Hana aneuëk peurumoh, ka han bateue seumayang meunyoe meulapéh. Hana aneuëk na ureuëng tabarok. Makna tabarok hana itong upah nyang kon aneuëk dan peurumoh. Na. Adakala hana soe tabarok, itong upah item jimat geutanyoe tadong taseumayang. Na péng? Nyan hana lam haba bunoe. Dong, duek, éh. Peurincian jih lagée nyan. Seulama mantong na soe mat han jeuet duek ateueh kurusi. Peulom duek jak keudeh bak aleue. Wajéb mita ureuëng mat. Hana soe gotong royong, na péng, na ngon bayeue, wajéb bayeue. Lheueh nyan, tahap sakét beumacam-macam. Na nyang ladôm geudong nyang han jeuet, geurukuk jeuet, geusujuk jeuet, keupeue mandum ateueh kurusi nyan geupeugah bunoe. Nyan keuh kareuna doe bunoe hana iéleumé. Meunyoe ék geusujut, geudong nyang han ék, geuduek geulantoe geudong. Óh rukuk, meunyoe ék rukuk, beudôh rukuk lagée biasa, i'tidal, sujut. Bak sidroe ureuëng sujut nyang han jeuet, geudong jeuet, keupeue geuduek phon kon? Geudong ilée. Watée trok bak nyang han jeuet, yaitu sujut, barô geuduek geuisyarat. Nyan, hai peugah habéh that mandum nyan, nyan pih mantong siteungoh global, tapi ka na terperinci bacut. Masalah ureuëng sakét, phon ilée peurban beusuci, ka lheueh geurhah darah geubalot, nyan hana payah i'adah. Seulama na anggota nyang jeuet keunong ié, payah boh ié. Teuhadab anggota nyang han jeuet keunong ié kareuna ka mubalot, barô tatayamom. Hana ié, hana tanoh. Adakala na ié, na tanoh, hana mungken keunong. Ban saboh tuboh laju ka peunan tutong, lagée ureuëng tutong. Nyan barô jeuet seumbahyang hormat watée. Arti seumbahyang hormat watée, seumbahyang hana suci dalam keuadaan meuhadai ubeut geutanyoe. Ié hana, tanoh hana, adakala na han jeuet keunong. Nyan seumbahyang hormat watée, sira taéh jeuet meunyoe han jeuet taduek. Ha, trok bak tingkat taingat mantong gambaran seumbahyang lam até. Nyoe lôn dong, peue tadong baca Fatihah, iftitah Fatihah, nyoe ka rukuk baca sampai habéh baca tadi. Jadi garis besarnya sembahyang hana pre selama mantong normal. Akal dan beurinang selama.